Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyaũngama saa 7 katambanga mũsyaĩĩsya, na yavika ĩsaa ĩseo ya kũmanyĩthya maũndũ ala makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tĩ wa kelĩ wa matukũ 5 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022. Nĩtawa Veronica Syombua, ndiũthokya tũtambanie ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Ikwĩa ĩngĩ no ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Ndiũthokya na moko elĩ tũkavikĩe kũtambania ĩmwe, tũkavikĩe kũmina ĩmwe twĩ mwamba. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Kioko Munyaka, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Masakũ ungu wa Gavana Alfred Mutua kwa kĩla waelesya silikalĩ ĩsu ya Masakũ ta ĩvalũkĩte mũno ũthũkũminĩ wayo na kũtia ene nthĩ ma Masakũ mainyamaa nĩ kũkosa ũthũkũmi ta masivitalĩnĩ, kũkosa ndawa, mataa ma mulika mwizi, masokonĩ kwĩtha mate ũthũkũmwa o ũndũ ũmwe na silikalĩ ĩĩ kũelekeleelya kĩko mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kĩvĩla kĩĩ kĩ kĩumo. Ũnĩwe kĩvĩla na ũthi ũye mbesa sya mwene nthĩ. Mwei wa 9 ene nthĩ mamba kũsilĩla makwĩnũkye. Na wathi ĩtunĩ ũsilĩlwe kũvya tene na tene. Kana wĩw'a? Kwoou mũnyanya wa Mũtũa, nenda ũmũtavya ve ũsilĩlo ũmweteele. Nũndũ ũmũnthĩ sokonĩ ona mataa nĩmathelile. Nĩw'a matilange kana tiw'o? Nĩw'a wathi sivitalĩ wĩw'a wĩĩtw'a gloves, na wĩĩtw'a ndawa, na wĩĩtw'a syringe. Ona ĩvula ya ũkoma. Shetani ashindwe. Na nĩkyo kĩtumi ĩ, nyie nĩsya ngumaala ĩkĩla nzomethya nthĩ. Na ngwĩsa ũmũtavya silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ yũyĩtwe naaũ. Nonie kĩthũku nĩ mũndũ ũla ũkie tũkũsindana, MCA wa ngalĩko ĩyo ya kĩma kĩmwe. Atumĩte ona yuthi mete mavia pala ĩla Kalonzo. Nĩsye ithyĩ andũ ma Masakũ tũikwenda kaũ ona vanini. Mbaitũ Mheshimiwa Munyaka mwamwĩw'ĩla vandũ. Na tũithi kaunti ya Mombasa, atongoi ungu wa kyama kya UDA nĩmakũlya mũvea wa ũseseei maĩkĩĩthye kana ateti onthe mena ũseseei mwĩanu ĩvindanĩ yĩĩ ya kampeini. Je, mnaweza kuihamasisha vipi politicians are using this tactics? Huenda wanasiasa hutengeneza haya makundi ambayo Assalamu alaikum. Wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa hivyo sisi tunataka mambo mawili Auditor General afanye, na sisi tutaibuni hiyo hata kabla hatujaingia katika serikali. One, afanye forensic audit ya Mombasa County ya 240 billion ambazo amepewa Hassan Joho katika miaka 10 kuanzia awe governor. Na twajua huo ufadhili ulitoka wapi. Twajua alimtumia kina Anyang' Nyong'o na wengine waliokuwa katika committees katika Senate kujihifadhi. Sisi tulikuwa hapo, badala ya kuhujumu, wanalindana. Mkiangalia kwa miaka hii 10, kamiti ile ya oversight ya Senate imekuwa na mwenyekiti wa ODM. Wakati ule ilikuwa Anyang' Nyong'o, alafu akachukua nafikiria huyu kijana wa Homa Bay. Wakamlinda ule uwizi katika county za ODM. Na sisi tunataka forensic audit of all the monies lost, including the revenue collection katika Mombasa County. La pili, tunataka lifestyle audit. Si Auditor General alisema, ukionekana unakaa kaa hivi, atuambie zile nyumba anazipata wapi? Hakuna biashara hapa na tu ile jamaa ambayo tunajua anafanya. Kuhusiana na usalama wa Mombasa, tunaitaka asasi zote za kiusalama hapa Mombasa County wahakikishe ya kwamba kila mmoja, yani kila mwanasiasa, awe independent, awe Kenya Kwanza, awe ODM, awe chama yoyote ile, apewe ulinzi wa kutosha, apewe nafasi ya kufanya siasa yake kwa amani, na watu waamue tarehe 9 wanataka nini, lakini sio watu kutumia mabavu kuwazuia wengine kufanya. Kwa hivyo tunawaambia asasi za kiusalama, ripoti ndo hiyo, mkitaka mchunguze, kama hamtaki pia mkae, lakini hatutakubali vurugu Mombasa County. Tumeona mara nyingi sana kukiwa na ukosefu wa usalama, wakina mama na watoto ndio huteseka sana. Tunawaomba na tunawaambia wale wamebeba usalama katika jimbo letu hili la Mombasa, tuangalieni sisi kama wakina mama na watoto. Panapokuwa na shida ya usalama, anayeteseka ni mtoto, anayeteseka ni mama. Baba atakimbia, kijana atatumika kuleta vurugu. Akifa, mama ndio huteseka. Na tũyĩnganĩsya Kitui, Stephen Kyalo Mũsango, mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ĩsu ya Kitui, nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ makwate mbau ũtongoi wa amũika kũkwata myanya ya ũtongoi ũsakũaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Mũteti ũũ eneenaa ndeto ii kĩsionĩ kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ũkwĩ ndambũkanĩ yake ya kwĩkũnĩa maleve. Ene nthĩ na mũno amũika no maendee kũthuthw'a makwate mbau ũtongoi wa amũika ũsakũaninĩ mũnene twendete wa matukũ 9 mweinĩ wa 8. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Kitui, Stephen Kyalo Mũsango, ndambũkanĩ syake sya kĩũteti kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Nũndũ nĩngwenda ana youth moke meyumĩle katika ũtongoi, nĩ kenda wĩthe nĩtwathũkũma mawĩa aa nũndũ nĩtũtonya. Na ana youth sana sana, andũ ma mũika wakwa, tũikatũmĩke naĩ na anasiasa mekũkitanĩthya syana na syana syoo syĩ katika andũ asu mekũkitanĩthya. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi maeke kũkenga ene nthĩ akũelesya kana ekali ma kaunti ĩĩ nĩmethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kwa kĩla waweta kana ũtongoi ũla ũnaĩ vo ndũnamatethya ekali aa. Atongoi nĩmeoima ũkenga ene nthĩ, meomea ngamwĩka na ngamwĩka, na myaka 5 yũũthi yũũthela, ũkwĩtha ve ũndũ mũneekwa. Kana ũkũka vaa ũkwasya sukulu ĩla ngamwetee mavati atano, mavati 10, ĩvinda ya siasa, lakini ĩvinda ya ũthũkũma myaka 5 mũnaĩ va? Twenda ũmũkũlya kũla mũnaĩ, ekai ũkenga ene nthĩ. Thũkũmai, mwĩ na myaka 5 ya ũthũkũma, na nyie mwanenge kĩvĩla kĩĩ kya seneta, ngamũthũkũma kuma mwaka wa mbee mpaka mwaka wa katano. Mwene nthĩ wa Kitui nũnoonie ĩvinda yũmũ mũno, nũndũ ĩvinda yĩĩ nĩtũneethiwe na county government ĩla ĩnathũkũmie naĩ mũno vyũ, na twaĩle ũtũngĩa ũtongoi ũsu w'onthe. Vala w'o w'onthe wavika, nĩtwaĩle ũsenzya nĩ kenda mwene nthĩ wa Kitui atetheke. Nake Enock Mwonge Sila, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũMCA wodinĩ ya Ngutani Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaelesya kana amũika nĩmaĩle kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi nĩ kana kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Tũvangie kwĩyumĩlya na kwĩtya myanya ya ũtongoi. Etha mwanya ũno kũandĩkanaa MCAs maandĩkawa, manengawe kura na masakũawa kwa nzĩa ya kura, na kura ikũnawa i mwene nthĩ. Ithyĩ youth twĩyumĩlisye kwĩtya myanya ya mawĩa, nũndũ tũsiisye tweethĩa vai nzĩa ĩmwe makatũtethya, na vaa county assembly ya Kitui vate na representative waitũ wa youth, ma youth maikakwata mawĩa. Ĩndĩ kĩla tũũnenge mũndũ ũmwe wa youth, despite kwĩtha ate na wĩa na ate na kyaũ, aka represent ma youth ala angĩ na akamatetea, ĩla ĩtawa representation. Wĩthĩe ma youth no ma access mawĩa. Ma youth maitũ me kũũ maikwataa mawĩa, na mũndũ ũthi ũtũ represent ndethaa vo. Ĩndĩ yu kĩla ngũthi vala ta mwana youth Kitui County, nga represent ana youth ma Ngutani ward, na nyie nĩ sure tenure ya myaka 5 ĩkũka ũthela, ma youth ma Ngutani ward maketha makwatĩte mawĩa, na thĩna ũla twĩthĩĩtwe tũthĩnĩte for the last 10 years ũũthela, nũndũ kĩkatiba, article 55 ya katiba nĩneeneaa youth na mawĩa na ma youth kũusĩsw'a kĩla ũndũnĩ na ũthũkũminĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Ruth Mwende Ndambũki kuma ũtũinĩ wa Kawaithei Kangundo nĩwakũlya ũtethyo wa kũiitĩthya mwĩĩtu wake Beatrice Kavindu, ũla yu ũendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ na ũtatonya kũũngama e weka, na metho make namo kwasya vinya wa kũeka kwona. Beatrice nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũlingana, na yu nĩũngamĩtye masomo make ĩvindanĩ ya mũtiani, nayo yĩikũnanga mũomo. Na nyinya wake aiweta kana nde na ilovia sya kũmũtetheesya kũkwata ũiiti, na ĩngĩ nde wĩanĩ ũmũnenga kĩmanza kya kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wĩkũmbĩlĩte mwĩĩtu wake. O na kwĩthĩwa nĩmavikie kũthi masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ala me vakuvĩ nao, na vai ũtethyo maaĩsa ũkwata kuma mweinĩ wa katano, na o na ĩtina wa kũthimwa, vai ũwau wavikĩĩa na kwoneka. Yu mwaitũ ũũ aikũlya andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩĩa na kũkiitwa mavikĩĩe na kũmũtetheesya. Ata Kangundo, nathi mwana nengwa ĩngĩ yemondethya. Mwanakwa eewie naĩ kuma matukũ 27. Mwai wa katano. Ambĩĩie athĩnaa moko kũanda na moko na maaũ, na metho kwona ndwalĩ malelũ. Na nĩnĩmũiitĩtye mũno, ngathimĩwa mwana nga ũwau ũka, akaumya ũkyo na auma na nthakame. Anaĩ sukulu Mũlingana Secondary, Form 4. Kuma manewa Mindi ndaasyoka sukulu. Thĩna wake wambĩĩie o mauma Mindi. Yani ũkĩte aikwa na ndaendaa sukulu, na nenda ũtethyo. Ninyie nookie o vaa mũthenya ũmwe, neethĩa o katiĩtwe vaa, o inyia aendie o kĩvalũanĩ, ĩthe ndekalaa kũũ, ekalaa na kũũ Melũkenya, kũtila wĩa wa kũtila mavia. Na ĩla nookie vaa nyie noonie ve na thĩna. Nasya, "Kana kaĩ, kana kaĩ." Twakũnie inyia simũ, ooka. Twakwata kana twatwaa sivitalĩ. Ĩla kathimiwe, kathi kaitwa sivitalĩ, kekiw'e ĩngĩ kũu kilinikinĩ Kangundo taoni, kaika kanengwe ndawa. Ndawa ila kanengiwe, kanengiwe Brufen, ndawa sya kyalya. Nĩw'o twoonie, aiee, twasembany'a na atongoi. Twapasisiwa o vanini no mũtongoi ũmwe, ona nĩ ndugu yangu katika ndini ya Uislamu. Aendeea na ũtũtetheesya, yu no ũtũtetheesye, na yu mbee wa vu ithyĩ tũi na kya kwĩka. Nũndũ nyie o nakwa ndithũkũmaa, ndindaa o vaa mũsyĩ, nditonya ũtetheesya kamwĩsũkũũa. Tiw'o twonie ũtũtambũũkĩe ũla ũtonya ũtũtethya wĩ o vakuvĩ nĩ kana kana kakwate ũiiti, nũndũ ve na tei. Mũsyaĩĩsya, eka twambe ũvevũka vanini, na ĩndĩ nĩngũsyokethya o ĩngĩ mĩtũkĩ na maũvoo angĩ, ĩndĩ we ndũkathi vaasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe. Ikundi ya kũtetea aki sya amwaitũ mĩtaanĩ ya isaki ya Mulika Ubakaji nĩwaweta ta vena wia mũnene wa kĩmĩkalĩle kwa ekali isakinĩ thanthatũ mũsyĩnĩ wa Ilovi ũla ũendee ũkũ Now, perhaps since you started in December, how many cases? Maybe response to We did it in Mathare, we did it in Maili Saba, we did it in Mukuru, Kawangware, Lang'ata, and Kibera. So six slums in this country. And in all those six slums in Nairobi, and in all these six slums, there were many hotspot areas. If you were to just go to Machakos Country Bus, that one, the one that takes us to Ushago, Machakos and Western and wherever else, and just look at the number of people, the exodus of people going to the countryside, as in people, watu wanahama, you will see beds, you will see mitungi, you will see, yani people are going home, and mainly from the slums. So we are calling on the government to at least have specialized courts for sexual gender-based violence and other gender-based violence cases. This will increase convictions, 'cause we are seeing that we're having cases as far as 2007, the other election that are still in court. We are asking ourselves why. Na tũiminũkĩlya ngwatanĩo ya aĩmi kana KENAF nĩyaweta kana ĩnakonw'a nthĩnĩ wa ũseũvya wa manifesto sya ateti onthe ala mekũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ maũndũnĩ meũkonya kwaĩlya ũĩmi. Ngwatanĩo ĩsu yĩiweta kana mawatho ala mananengiwe maũndũnĩ ma kwaĩlya ũĩmi nĩ ateti aa, maingĩ moo mai na kyeni ĩũlũ wa ũndũ makathũkũmĩthw'a, na kwoou ve na vata ateti aa me ivĩlanĩ sya ũsumbĩ nthĩ yitũ ya Kenya. When Azimio la Umoja One Kenya Coalition were doing their manifesto, KENAF was not consulted. When Kenya Kwanza was doing their manifesto, KENAF was not consulted. When Roots Party was doing their manifesto, KENAF was not. In 2027, that should not happen. We represent the highest number of farmers in this country. It is very bad that these coalition parties who are purporting that we are going to address the issues that affect farmers are not consulting the National Farmers Organization and leaders. That is something we shouldn't let go. They have said that they are going to put money into crop and livestock insurance. And unless we, the leaders of the farmers of this country, are organized enough to challenge these people, those will just be words. So we should talk about sustainable agri-food systems and ask these politicians, what are you going to do about it? We should talk about irrigation, because like we've seen, only so much, only 4%. So what are you going to do about irrigation so that when it does not rain, we do not really start saying, "Oh, you know, we are hungry and we need help"? It is rather embarrassing that, you know, after so many years of independence, that we should be crying out to be helped. Remember that The issues we raise is what is going to constitute the manifesto that we are going to share with Azimio la Umoja One Kenya Coalition and Kenya Kwanza Coalition and the other Tingiza Miti Coalition, or inaitwa Roots Party. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tatinĩa nzũma nthĩ nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa. Tiwa nesa nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa kĩlungu kĩla kyũkĩte.